Hello loite ho, tunin avelin Lenpu Chongloi The Storyteller channel a hin kahin lem kit in ahi. Tunin jong avelin amasa in isei ban u LIC a plan chom khat in isei kit diu ahi. Ipi le thusim ahilou jeh chun amasan kiphatlapna thu kahin sei in. Ahinle chong iphat tia ingai le khonung a iphatchomna diu khat mama chu ahi. Tunia LIC a plan isei diu chu ahile Jivan Labh akitin ahi. A plan number chu ahile 936 ahi. Jivan Labh. Jivan Labh hi hiche LIC a dinga, tutua dinga, amin che pen, min ha jui pen le akhoi pen a kihe khat chu ahi. Chule hiche LIC Jivan Labh akijanna kit khat chu market toh kilink lou ahitai. Chuchu ipi seina ham tile market hi tabang hoimo henlang sum le pai value hi jongle hiche LIC ten akitep nau jat chu thon louva apeh teitei diu ahi. Good returns, a returns ahoi e tina ahi. Chule hiche hi good returns, sum isedoh sanga tamjo sehseh kinung mu hilouvin, thina man natoh jongle risk cover le pen chule surrender value jong ahoi in ahi. Sum iga seh lel khe tah jongle, ipi bank hijongle bond chu kichoi a loan ga kilah kit thei ahi. Chule accidental death, ahiloule PWD rider, chule critical illness rider ho jong ingaichat dungjui jong kilah kit thei ahi. Ahile loite ho, hiche plan juina dinga chu ipi ipi ngai am, ipi ipi condition um am ti ga veu hite. Minimum age of entry, anem pen a hiche plan ga jui thei ding chu kum 8 complete mi ahi ngai in ahi. Chule hiche hi policy term, hiche kum ijat joule sum kimu dem ti hi jat thum in akihom in ahi. 16 ma kimu loi aumin, 21 a kimu loi aumin, 25 a kimu loi aumin ahi. Hiche ho lah a chu nangin nangapchat penpen khat nakilhen ding ahi. Asum muna ding jong jat thum a kihop khen jeh chun, asum sep ding akum tam pen jong jat thum in akihom khen tan ahi. Chuchu ahile kum 16 ma mu ding ho chu atam pen a kum 59 chan in ajui thei ding ahi. 21 chan a mu ding ho, 54, 25 mu ding ho, 50 chan ahi. Premium paying term, hiche policy jui hon sum ase ding kum jat. Kum 16 ma sum mu ding nati le kum 10 bou nase ding ahi. Chule 21 a hon kum 15 bou se ding, 25 hon 16 bou se ding ahi. Minimum sum assured hi anem pen a lakh 2 ahi, chule maximum a vang hi a limit aumpon, nangma najo jat chan chu hiding ahi. Sum assured hi ipi ham tile item khat na LIC najui jou a pat thina man a natoh le LIC ten napeh diu khat chu ahi. Premium paying mode, sum LIC a se ding dan hi jat li in akihom khen in ahi. Amasa pen a chu kum khat a khatvei napeh doh thei ahi. Ahiloule kum khat a nivei, half yearly a napeh thei ahi. Ahikit lou tah le lha thum den a kum khat a livei napeh kit thei ahi. Losang nahile lhaseh a na account a pat a kasah thei kit ahi. Chule itiham khat a hiche premium hi najui a, kum khat a hi khatvei vei napeh a le hin, nasum hi lhaseh a nase sanga hi 2% a hung lhom ding ahi. Half yearly a nivei napeh ding ahile 1% a lhaseh a napeh sanga hi hung lhom jo kit ding ahi. Kum ahiloule half yearly a peh chu tong jo ahi. Chuna bana itiham khat a government service bol nahile income tax dan dungjui section 80C dungjui a chu kum seh a income tax a nasun jouse chu LIC najui a chun rebate nakibol kit thei ahi. Itiham khat a maturity lang le nase jou lang le sum alakh lakh nakilah doh ding langa jong ho income tax section 10, 10D dungjui a ho nasum tax khatcha sung louva nakilah doh kit thei ahi. Ahile tuhin LIC hi najui le ipi ipi phatchom am, benefits hi chomcha gasei u kit u hite. Jivan Labh hi chapang kum 18 noi lang hon aga juipi kha a le chun, itiham khat a nang hin vangsetpi a thina man a, accident jeh ham dammo jeh ham natoh tai. Chutile chun premium waiver benefits rider kiti khat aumin, aseppa asepnu proposal athi jeh chun, insung miten sum aban asep talou ding, LIC ten chapang a dinga chu maturity chan geiya sepeh ding ahitai. Chuchu le chun maturity dan le chapang chun sum amu dinga kilom chu amu kit thotho ding. Ama hinkho chu kisemdoh tabang ahitai. Chule itiham khat a nang hi kum 18 chunglang mi nahi a, LIC hi Jivan Labh hi najui tah le, vangsetpi a thina man a natoh kha tah jongle chun, insung mite chun hiche sum assured le bonus ho cheng chu abon a kigom a insung mite chang kit ding ahi. Chule itiham khat a najui sunga hi thina man a vangphatpi a natoh kha talou jongle, akum lhen lang le kum 20 katheipoi, 16 lang le chun, hi sum assured ho chule bonus ho cheng chu nasedoh sanga jat thum jat li a tamjo ahin LIC ten napeh kit diu ahi. Vetsahna khat kila le pasal gollhang khat hi aumin, ama hi amin Chalboi akitin ahi. Ama hin LIC Jivan Labh hi ajui nom ahi jeh chun akum adong tauvin ahile 28 ahitai. Sum assured hi lakh 4 kadei e ti chun lakh 4 a ajihpeh tauvin ahi. Chule chun ama hin term hi 21 le kamu nom e ti chun 21 na ajihpeh tauve. Chutile chun PPT sum ase ding jat chu kum 15 hung hi ding ahitai. Achutile chun sum ase ding jat hi a first year a hi ijat hidam tile, hiche hi monthly a gasim dingin 1952 tobang ahin, akum a hi 22971 tobang ahi. Chule asum se ding hi a next year akum nina a pat a hi themkhat a hung lhom jep kit ding ahi. Hichu ijat ham tile lhakhat a hi rupees 1910 hung hitan tin, chule yearly a hi 22,477 hung hi ding ahitai. Hitia chu kum 15 hin se jou tin le chun asedoh ding jat chu ijat mong mong ham itile, chusunga chu 337,649 tobang hin tin. Sum amu ding chu return a ijat ham tile, 8,09,600 tobang hung lhing ding ahi. Tichu le sum sedoh sanga jat thum jat li a ana mu ding ahitai. Chuseh seh chu louvin hiche sum nase sunga chu kum khat ham, kum ni ham, kum thum ham, kum nga ham kathei poi. Hiche a nase sunga chu thina manna vangsetpi a hi natoh khah tah le, sum assured lakh 4 a pat achung lang se chu napeh dinga LIC te kitepna khat chu ahitan ahi. Hichu le sum saving jong akibol in, interest hoi mama hin chule risk cover jong ipe ti ahi. Hitia sum le pai lama phatchomna thei tamtah um jeh u Meitei kol le vai te ho aching thei uvin, chuche chun pan dukan tou jing chan jong policy neocha jong le ajui uvin ahi. Chule hiche ajui sung uva chu thina manna toh khah tah jong le insung mite chu LIC ten sum tamtah apen aphatchompi lheh uvin ahi. Themkhat a thilouva um khah tah jong le hiche sum ateh lou le asum mu uva chun achatute jineina ding le khasimna ding ana pang kit in aphatchom lheh kit in ahi. Ahinla eimite hi akoi kihi le ilunggel ho hi asao pon, khalvam pute dan in tunia imu chu tuni neh chai doh thotho uvin, khonunga saving iving um thei pon ahi. Hitia hiche jom peh uva le khonung le sum le pai lam hitahtah, hetna chihna lam hitahtah, mi nung ihin del diu ahi ti kamun ahi. Chea chu LIC ho tobang, saving ho tobang, khonunga itu icha dinga financial freedom amu theina diuva lampi gonpi chu alou phapen ahi. Koi tobang hiche LIC jui nom um le phone number hung kipe 8076719910 ahin contact in. Tunia chomcha LIC chungchang a kihoulimnau chu chan chu hintin, aban thusim hen lang LIC policy jong le isei kit kah uvin, adamsel tan. Achaina geiya nahin vet in nachunga sei lou kipa thu jong kahin sei in ahi.